aina mubang tawise kai bitta tawri noi mayam chak sanai se kari bitta chanari no mayam sai je mayam chak sabiri ba mayam se loi chak sai ne bako chak sada ba mate yaw de bako chak sanari ba mayam se kari bitta no ba sanari mayam sari chak to ka sap mani aina sari sina just camera mamang da thang to ga saba khatangi wani da mayam su iromba chai ai su iromba chai mayam su yen thongba chai mayam su chai ai su chai chap mani chaba gi khetna ba kaimta laite ada ai su loina ba gyan tai aina sari bado mayam gi mamang da ai thoga aina huziki matam akhoi gi manipur da tawri ba irang tawri ngai marak sida aina thoga ai dance tawru bam ti na te dana ai reel semu bam di na te dana ai se just ai mubang tawjaba khatang ne aina tawjariba mubang du khatani ina tawrise ado aina mubang tawbudu da aina setliba aina chariba adegi aina setliba do ai manipur gi nataba dress setlaga aina sak sabi yawgra bro aina mubang tawba yawgra ba noina migi mathibong ko la pali du bo mingonda wa ngang ba haiba se yamna lubane mingonda migi thibong pala pala ngangi du kai ginu noina ai gi thibong noina thakpi banate aina noidagi kari nirage aina noigi na yumdagi kari na pot na sai hura lage migi thibong palangangi du kai ginu noina khara gara phajaba wahai su season na u kaino yengning draga de ai video khudi makta hanjan haibani yengning da ba laita di yengbira kanu ai ge video da ai kaisu akai ba laite noini yengbi da ba da kaisu kaide yengbi ba ai bu nungsi bi ba ai bu yengning ba mi yaw bu do na tum yengjasano yengsu yengbi ba lora kan su na thibong chang to chara na thibong ta adumba wahi wata do season na bira kano khoi su mine noi su mine chap mani siraga loiraba mapo ngakta sigraga phiroi bo ningjanga gani phiroi loira kan da di kanam ningjanga ro phiroi bu loi hraba kanam ningjanga roi dam adai di loi ka hrani leirame habasu leiringe matam kharasida hingminaba noi su hingi akoi su hingi adai da saksa daba kanam yaw de hoi akoina aina tawjaru ba thabak sigi matungina khara thang to ga sajabagi wani sideisa mayamna asugyamna thina ngangbiri sibu mayam sibu ai sina sari ba sakse noi yumdagi aina lawraga noi nangi saksa lukto aina chagra bra haibani da noine du yam thi na ingoda sai idubo